Ma che ti pare che hai un... che mi vanto? Oppure che hai un naso lungo tanto... E sogno... Gli hai un naso... Naso bello e fino, da là profilo E sogno Mascio Pino Canta storie di Castello di Virgiano Fedele al Salvatore Dicci qua a Gesù Cristo No! Allo bandito Giuliano! Ah! Lassate i miscuari Con sta chitarra a mano Che sogno siciliano E un nepozzo più Ma che gaviti figli Alla patia Non le chiamciti no Naso salvati Pianci a chiedri di La vicaria Cavitie Senza libertàti Magi caviti figli Carcerati Iti alla vicaria Cali si indipi Noi siamo un talo inferno Conannati E voi maciozzi Fora Chichianciti Non le chiamciti La prima Grazie a tutti.